Ngabe umuntu wecawe nokuba lesithiwa awufezi ukuphila ngoto ba. Umuntu wecawe uyema ngegama athi ngiyagama enamandla. Uyaphila wena. Umuntu okholweyo baba. Akaphethanga amanzi athi ba uNondonga eSouth. Umuntu okholwayo uyema. Athi ngegama. Ngegama lodwa. So wabanje naba uBoy. Unjalo umuntu wecawe. Wecawe umuntu okholwayo unjalo. Baba uhlangana nomuntu wecawe okhohlakeleyo. Khohlakele umuntu wecawe. Khohlakele ufuna ukuthi ngoba ngomsweni ngabizwa ngantoni izotho. Uyelana ezigonzweni zenu ngoba kuye kwaphazamiseka kuni laphazanyiswa umuntu wecawe. Umuntu wecawe waniphazamisa ba unkohla wanenza kokuba manime ngamaloko. Yazo kokuba uNondonga ngokwenkonzweni zethu akusabonwa enye into. Sekuthiwa ukuthi uye enkonzweni ukuthi athi umuntu ukweza incwadi nezibethayo eziningi zinemali ndoni pha akeze ukwazi ukuphumelela. Kungcono nje endaweni ethini. Umuntu wecawe okhohlise lona ke ngokungena fifi lacawe ke yena engena fifi lakholwa. Kulona ungena komoya umdaka entwini kodwa kunzima ukuphuma kwakho. Hayi. Dike ndayo izinto ethi azidimoni zilapha hayi ayizozokuthandaza kuphela kodwa zidimoni ezimele uba nicishe ukutya nifaste ukuze niphume. Yeah. Angeke bawuNondonga umuntu wecawe akunisa ukutya. But umuntu okholwayo uyayiqonda into ethi ba unkohla uThixo uhlangana kahle nami ndingatyanga ndingenanto esuswini ngoba it's a secret yokholwa leyo. Fasting. Fasting is a secret yokholwa. Hey. Fasting. Secret yokholwa leyo. Lo. Zumtlaye ngomso. Yaqonda somtyila zoduke utyila nza. Ngomso ukungatyi. Ubethe nemali yokutya ngoku myeke ba. Utraye ngomso. Ukuthethe noThixo. Awunikele namhlanje. Ukuthethe noThixo. Moya ngcwele. Njengomuntu okholwayo ke xa sizopha abantu babini nisehla. Banifika pha. Ifonelwa nje lapha eGauteng. Ukuthi siyawujika unqa. Uyoba ngecawa uziba ngixele. Isizathu athi khona ingxaki. Ndijonge ndikhangele efemini. Bakhona abantu abadala ibe nosombululo izinto. Into kaThixo. Uhlakele. Angeke uziqaphele nawe wena mntombazana. Fika pha. Ngoba nifikayo. Fika. Kodwa ungabe besishilo sathi khona. Ngabe ukuthi ecaleni. Sifisa ngeke. Kuthiwa ukholapsile umuntu ebethu umbutho. Akasawuzwa phinda sithethekele because celebrity. Hey. Haya ke xana likukho indoda eqashwe ilamoshwayo. Uba mayihambe izula ba uNondonga kwezalana. Okay. Ithatha imali. Yes. Izise Embuthweni. Futhi sasiviyela loo nto because sabona ukuthi unceda amaxhapazana namaxhapha ba angayofikela. Kanti lo mfo okalongo ethatha le mali. Sure. No, bayabhala encwadini. Yeah. But abangeni kusystem. Wow. Hey. Jonga umuntu wecawa. Uyababhala bakhona. Unjani ukhohlisa umuntu wecawa? Ayinoba isifatho sakhe. Asimuntu omfundisi. Umuntu wecawe. Aphathe iBhayibhile yakhe. Amcangeleze siyakudumisa bawo. You. Yangena ba uBishop. Yeah. Yafika incwadi endiyifundayo kwathiwa nansi nenamba ungafowuni ufonele pha kule moswana ndihloniphile ndingasibiza ngegama because ayenzanga nto ngumuntu wayo wenze into. Ka ndiyifonela mina ngokwami ngasafuna ufunda incwadi. Yathi ndizibonile izinto ebezibhala. Director yemoshwana. But akekho kusita. And then system yami ithi wagqibela
ngoJulayi unyaka ophelileyo. Yho. Ngeliswa ke ndikule mibutho ndiyayazi loo nto. Xa kusemveni kwenyanga ezithile ungaphaya lapsile. Yini mfondini bengekho icebo unolenza na athi mfo ndithathwe isystem. Ndibuye ndithi kufamily uthi ukhatywa isystem. Kumele baxhele late. Umuntu usemoshwa 16,500 funa sikhulu. Moshwa 1+1. Ndixela uMoses. Ewe baba. Ndibashiye kancinci. Yeah. Nkosi yam. Because I know endihamba naye. Nkosi yam. Akazikhohlisi. Yini bawo? Endihamba naye bonkohla wandithatha endaweni. Beke endaweni bawo. Kanti inyukunyuku ndiyinto engaziwa mntu but endihamba naye wandenza wandiklina nangumntu. Hey bawo. Ndegubuqala. Theka lifika bawunondonga kuyaphithizela. Ndadonsa umnyango kancinci kwenye ikamela kweza kamela ndayikonile. Fika ngaqoqonqa. Lelele ngotsini. Athi nje egameni loyise. Kophezulu. Kophezulu bawuBooi. Sizawugqitha. Hey! Siyangcwaba sasa. Moya ingcwele. Legama lakho Thixo. Yes. Ngaphakama sandithi amen. Ndaboyela endlini. Ndafika benjini nje ngathi siyangcwaba kusasa. Sasa lapho sigqoka khona. Yeah. Kwathi uzokwenza kanjani ngathi uzozibonela uThixo. Wow! Waphezulu kwenza mayimoriya matho. Masilungise ezinye izinto. Nkosi yam. Sithe sisahleli zavela into ethi sayobhatala le emoshwa phuma imali yobhatala 16,500. Azawutyala ukudla amaxesha zami kodwa ndithe kuThixo ndizawungcwaba kusasa. Kukho amaxesha xa ukholiwe bawunkohla okokuba uthi xa usiya kuThixo uyodimanda ungasaceli ke ngoku. Because xa ubucela kuThixo kufikelele ixesha lokokuba ngoku uThixo uba undithembisile wathi wena ndingowakho. So ngoku ke njengoko phantsi kwesithembiso ngoku mele uba ndingcwabe kusasa Thixo. Yeah. Soba ngcwabe. Salisekisa. Ngaphuma ngapha nangapha nangapha ndabuya nazigusha zethu. Hayi matho. Hayi matho. Nkosi yam. Andizazi bazobhatala ngantoni Yes, bathi tata. ngathi ngcwabe. Ngcwatywa tata. Awugqithile. Yena uThixo uzawubona. yena uzawubona uba Yes tata. wangcwatywa ba. Ndizama ukukhombisa amandla kaThixo apho asebenza kahle kahle kulaa ndawo kuthiwa kusebunyameni. Afika uThixo alayite yena. Ngexesha lesaqhwithi. Hey! Alidini ikhandlela lakho nokokuba ungafika isaqhwithi esinjani nxa ngaba ukholwa. Unless okokuba uhamba icawe wangumntu wecawe. Siyababhidisa abantu abangakholwayo bawunondonga bapha. Because silapha sinxiba izimbatho zecawe. Singabantu becawe asithethi yona loo nto. Ithi inhlangano sayeyihleli ngaphakathi. Siphume thina abantu becawe sithi, "Hey, iyathandwa imali pha." Yathanda imali. Okay. Ipoint yecawe leyo. Umuntu okholwayo sithi noba ndingasala amafutha udlule. Kuba ndiyamazi uThixo. Uzawuveza icebo. Ngala mafutha ezilogqibela. Hayi, asondele abantu akwethu.